Halo teman-teman, hari ini aku mau buka ini nih. Apa itu? Kasih lihat dulu. Kasih lihat. Wow. Kupu-kupu. Wow, itu beli di mana? Sandy. Harganya berapa? 100.000. Mahal sekali. Coba, tadi bisa nyala kayaknya. Coba gimana? Wow, bagus nggak? Itu gambar apa? Coba saya lihat. Sekali. Coba buka isinya apa ya? Buka. Wow. Apa itu? Maksudnya ada ini. Gigi buat tadi. Apa isinya? Apa itu kamera? Untuk foto. Coba lihat. Coba lihat. Coba lagi. Coba lihat. Intip. Ada gambarnya enggak? Iya, keren. Terus yang satunya apa? Itu supaya bisa hidup. Coba dituk-tuk sini di atas meja. Wow. Itu apa? Coba lihat kuenya. Biskuit. Lampunya mana? Lihat. Keren nggak? Bola lampunya. Makan kue dulu ya teman-teman, kalau enak ya nak. Coba Kak. Coba lihat isinya mana? Wow, biskuit. Enak teman-teman. Belum dirasain.